Ka min cu Van Hlei Sung ka si. Ka chuahnak khua Hripi a si. New Zealand ah kan um. 2007 August ni 17 ah khan kan phan. I Wellington Victoria University ah commerce in siang kai lio si. Ka ruah ning bantuk tein a kal ko. Malaysia tlangval pawl zong kha an fel la ti kha zakhat ah zakhan ka zumh hna le ka zumhnak a hmaanmi positive thinking nih khan positive concert a kan pek. Kha minung zohnak kan cun thinphan ding khi si ko. A ruang cu ka u Genevieve zong kha voikhat kha dawh a rak tong cu aw. Nate khan ti tu ka rak rat bak cu zakhat ah zakhat tlangval pawl kha ka zumh hna. An ka dok lai lo ti kha kaa fiang tuk. Mah ca khan an kut te pawl zong kha an ka pek khan tam lak ka tlei ko hna. Le kut te kha te khan an ka reh zong kha ti tlangval ti ka hei mer tuk tak la ti. Ka ti bak hna lo kha anmah an sining le an zumhnak ah khan tampi khan ka zum ve hna. Mah ca khan khi ṭihphannak pakhat hmanh ka ngei lo. 2018 CND ah ka rat lio khan cun mithar te ka si caah khan ka ning kha tampi a zak le ka chim duhmi zong ka chim ngam lo. Natin atu cu khi confident tampi ka ngah cang i tila ka confident deuh. Lai hlasa ahcun ka duh cemmi cu Dawt Hlei Hniang hi si zungzal ko. Dawt Hlei Hniang hi ka ngakchia tein atu tiang ka duh peng. Le atu lio i ṭhangtharmi hlasa ka duh cemmi cu Dawt Hlei Tlem khi si. Aw aw Dawt Hlei Tlem khi si. A ruang cu ani cu a ngakchia lo aw khi fa deuh rih le si upat dik hin aw zong khi a ngan deuh te la ṭha tuk la tiah ka ruah. Aw zong sang atu aw zong khi a thiam tuk. Aw khek khuai dan le thluai dan zong khi a thiam tuk ani khi a thiam cem tiah ka ruah. Ka uar bak. Ramdang hlasa ah atu lio ka uar ka ngaih cemmi cu Demi Lovato si ko, Demi Lovato. Ka cover mi vialte lakah ka uar cemmi cu ka tuarpi ve u ti kha si. Le mah lak cu keimah hmanh hin ka ngaih lengmang. Le ka ngaihnak hi chia. Tam tuk ka ngaih. Le views khi keimah deuh lawng te ka si rua tiah ka ruah. Hlasak kaa thawknak hi holh ka thiam ka te kan kaa thawk cang rua tiah ka ruah. Kum hnih le kum thum hrawnghrang kan ti. Le an chim tawnmi cu ka nu hi hlasak hi a rak thiam pah. Love song sak hna cu kan khua ah cun a rak thiam ngai rua. Le amah khi cu hei um rih selaw atu Malaysia ummi ka ni hi hlasak a fuam taktakmi a si. Le anih nih khin zei kan ti hla a sakpi peng caah khin hlasak zong hi kaa thawknak le ka duhnak hi amah ruang khin si lai tiah ka ruah. Kaa theih pengmi cu zanlei ni a nem hrawnghrang khin ti inn leng khin kan sok le hla a ka sakpi le rawl kan ei kan ei khawh i kheng kan ṭawl pa zong khin hla kan sa kan ṭawl dih in leng kan sok le kan sa ṭhan tabak hin a si peng ca khin amah ruangah khin atu tiang khi hlasak ka duhnak khi a si la tiah ka ruah. Oh, ka nu na kut ah Pathian min a lang Pathian nih thluachuah pe chin seh. Vanlo group an rak ra cu Siangmin Sung te le a hawile pawl kha an rak rat ah khan kha an sak lo kha tu tiang ka theih pengmi si. A ruang cu nan theih bantukin kei cu zun hla sami ka si. Natin Pathian hla chuah ka duh hmasa cemnak cu zeizong vialte kan tonmi cawisannak, thangṭhatnak le mi nih kan cungah dawtnak an ngeihmi vialte khi mu Pathian sin lawng tein rak rami a si i cun a kan cawisangtu le a kan dawtu le support an kan pektu cu Pathian a si caah khan amah sinah khin lunglawmhnak chimnak ca zong khin a si tiah ka ruah. 2020 a dongh deng hrawnghrang ah ka ngaih tuk ve. Mah mah konglam ah hin cawm khawh zong a si cheukhat caah mah cun cawm cawm khawh lo zong a si tiah ka leh. A ruang cu Lairam ah a ummi ah khin gospel hlasa le zun hlasa an um. Le gospel hlasa khi cu naite zong kha ramdang ah khin an auh cio hna le mu. Le tangka tam ngai khi an hmu ti khi kanmah nih khin kan theih. Le pawk an cawm kho tuk. Cun Lailei an um ah khin thawngṭha a chimmi te hna khi an zulh hna ah khin tangka fangkhat fanghnih cu an hmu ve ko la tiah kan ka zumh caah khin Lailei ummi caah cun pawcawmnak a si ko. Pawcawm khawh ding nak lam um ko. Na belte zun hla mi ah khin cun hi cawm khi a har tuk tiah ka ruah. Annih khi cu an cawm kho la lo. Le keimah hi ram thumnak ummi ka si bantuk in ti keimah nih. khin hlasak hi pawcawmnak a si kho hnga maw tiang ka hal ahcun a si kho lai lo tiah ka ruah. A ruang cu ramdang ummi kan si bantukin zei kan ti la pumpak rian kan i kawl ah khin kan i hlawh te khi a sang le mah khin cun khi kan i cawm kho. Natein hla kan sak tik khin cun kan i hlawh khi a tlawm deuh vak le sawm kan ton khi kum khat ah khin voithum voithum voili a tam cem ah khin mah lawng si khin kan tangka hmuhmi khin cun khi kan i cawm kho lai lo le cheukhat nih an theih tawn lomi cu hlasatu pawl hi hlasak kan kan i thim tik ahhin hlasak hi kan rian a si le mah kha nihlawh te pawl nihlawh kha tlamtling loin kan hmuh caan ah khin tlawmpal te khi cu kan tha khi a der le mah a der caan ah khin tlawmpal te bia kan chim sual ah khin cun tangka mit au mi ah khin kan lo cang le mipi nih khin tlawmpal te fiang hna seh ti ka duh deuhmi cu minung kan si thil thil tete a herhmi kan si cun rawl a eimi kan si mah caah khin tangka tangka lo khin cun khi zeihmanh khi ei kho ding kan si lo. Mah kha kan i fian ding si tiah ka ruah le atu Lai lei te pawl hna kan tlun i Malaysia te pawl hna kan tlun ah khin cun vanlawng khi ticket man khi an kan cawk piak cun a za tangka ke hlei in khin hmuh khi pumpak ka sining cun ka ka tim lo. Na belte atu Australia te pawl le siseh Denmark te pawl US te pawl hna khin cun khi tla tangka khi kan hmuh vela ti khin ruahchannak kan ngei ko. Aruang cu minung kan si ca khan a hau ve mi kha si. Piatin kan leh ahcun a sual ti ka hmu lo. Aruang cu ka chim lengmang bantuk in bia le hla cu a kal ṭimi si mu. Bia kha kan chim kan chim cun hla ṭial tu zong khin bia kha a ṭial a ṭial a ṭial le melody a bunh khawh khin hla khin ai ai cang cu mu. Pathian hla a ṭial tu zong nih khan bia kha a ṭial le aw kha a bunh. Love song ṭial tu zong nih khan love song kha a ṭial le melody kha a bunh. Mah ca khin khi bia hla cu a kal ṭimi sa khan caan kan ṭial bia kan chim kan cun hla kan sak ti kan cun a sual hlei khi a si lo tiah ka ruah le kanmah Laimi Laimi sining in ka chim ah khan cun ti ahohmanh kan zun hla kan sakmi te pawl hi a ṭha ko. Ruang cu pakhat le pakhat i dawtnak si le a sual tiah ka ruat hrimhrim lo. Cheukhat hlasa hlasak a thiammi pawl nih khin cun ka awzai hi Pathian nih thluachuah a ka pekmi a si. Mah ca hin amah thangṭhatnak lawngah ka hmang lai a timi zong an um. Mikhi kei cu ka uar tuk hna, support tampi ka pek hna. Natein keimah ka hmuh ning ah khin cun khi gospel hlasa zong an tampi ve ko. Cun zun hlasa tu zong kan um ve awk a si. Mah ca khan kei cu keimah pumpak sining ah cun zun hla cu ka sa ko rih la tiah ka la ka cohlan ka pom. Mah cun ramdang pawl khi cu love song an sak tikah khin ti an bia pawl hna kan ngeih khin cun mah le mah i phorhlawtnak mi soiselnak le khi nu le pa sualnak deuh lawng te khi an sa cang le kan Laimi kan Laimi sining khin cun khi bantuk hla kan sak ti khin maw pakhat soiselnak le mah le mah i phorhlawtnak hi kan ṭial sual lai ti ka phang. A ruang cu kan Laimi sining in cun zun hla kan sak te pawl hi dawtnak lawng te khi si deuh. Natein pakhat pahnih pawl nih mah le mah i phorhlawtnak midang soiselnak hna an ṭial khan cun love song hi a sual a sual ti cohlan awk hi a si kho ding khi si. Mah caah cun kan Lai hlasa pawl zong ca ka duhmi hna cu ti pakhat le pakhat i dawtnak lawng kha hei ṭial ko hna usih, hei sa ko hna usih ti kha chim ka duh. Pakhat ka duh cemmi cu kan i cu misifak kan si. Misifak tuk kan si le hika hmun hma te kan phakmi hi Pathian dawtnak thawng in a si. Mah caah cun khi phorhlawt phorhlawt le ruamkai khi zeingtila nak hi pakhat hmanh ngei hlah an ka ti. Lama kha mah caah cun atu tiang zong hi phorhlawt ruamkai nak ka um bal lo. I mi tangdornak lungthin kha ngei peng ka ti caah khan mah kha ka uar bikmi si. Pakhat le pakhat kar ah i dawtnak i tangdornak kha an ka cawnpiakmi kha ka uar tuk. Cun zungzal in Pathian i bochan timi kha si ko. Pa ka duhmi cu ti keimah a ka dawmi keimah a ka cawm khomi minung kan si bantukin ti kan nu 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 nih vang kan ngeih tiah khin ti rian a ngeimi khi cu rian ṭha a ngeimi aa tlaihmi te khi cu kan van hna awk a si. Cun ka sining vialte a ka cohlan i a ka theithiamtu ka ṭhat ka chiat zongah khin kan ti la a ka daw khotu cun Ya keimah zong nih ka dawtmi Mah kha ka duh. Minung cu kan i dang cio le ti Mirang Mirang ngai cu ramdang pa a duhmi zong an um ve ko. Mi khi cu anmah le zumhnak te khi si ve ko si lo ti dawtnak cu khuazei ka kip paoh khin a ra khomi si ko le ti. Natin keimah pumpak sining khin cun keimah Lai pa te ka duh. Lai pa te ka duh cun Christian a simi Pathian a duh Pathian a theimi mah kha keimah nih ka duhmi si. Ka phaknak ram cu a voikhatnak an ka auhnak hmasat cemnak hi Malaysia a si. Cun a pahnihnak kha Indianapolis a si. Pathumnak kha Australia. Australia voihnih ka phan cang hlasak hlasak in. Cun Denmark. Denmark ka phan. Cun Lairam zong Shipi Shipi khua te ah ka sianginn hmai te ah hla ka va sa. Laimi aa nuam bikmi hi Malaysia ka ti ah khin Malaysia cu an an nuam tuk ko na te khin tlai khi um caah khin tlawmpal te khi ṭihphang deuh la si. Natein an nuam cem ka ti ahcun khi Denmark khi an nuam cem. Annih khi Mirang holh kan ti cun an chill. Malaysia ka rat ah khan kaa nuam cem. A ruang cu khi Laimi Laimi khi mu nungak tlangval khi mu Laimi dawt an thiam tuk. An thiam tuk cun Laimi hlasa khi zeihmanh kan si lo zong khi mu an kan cawisan le ka idol te pawl hna an kan au khin cun ti kan lung aa nuam ngai cu. Ca khan khi dawtzia an thiam cawisan dan an thiam ma caah khin ka Malaysia hi kaa nuam cem. A hmasa te minung nih an ka theih ka te khan cun soiseltu ka ton ah khan cun khi kaa nuam lo ngai le ka thin a hung. A ruang cu soiseltu pawl nih khan cun an ka hmuh ning cu ka Facebook te lawng kha si ko. Le a taktak ka sining khi an ka theih lo buin bia an chim bia an chim caan ah khan khi minung minung ka si bantuk si ve bantuk khan ka thin a rak hung. Le kei kha zeitik hmanh ah khan lar aa timi ka si lo. Le cheu minung pakhat pahnih te nih khan ka hlasak hi an duh ruangah khan anmah ca theng te zong khin video khi tampi khi ka rak phonh tawn. Mah caah khin lar kaa rak tim lo caah khan khi mi nih an ka soisel ah khan zeihmanh rel lo phun khin ka leh thluahmah ve hna. Natin atu cu Pathian dawtnak zong tampi ka thei. Cun zei kan ti la Pathian nih cawisanmi ka si, Pathian nih hlorhmi ka si caah khan mipi zong nih khan tampi an ka zoh, an ka dawt, an ka zohchun caah khan keimah zong nih khan hi kai ralring, biachim le holh rel kai ralring. Cun soisel hna kha cu khi soiseltu hna kha cu ti an kan hnahchuah ruang khin si. Hnahchuahnak hi si. Le zei kan ti la soiseltu khi an sining le an nunning taktak kan zoh hna khin cun khi tuak khi thei lomi an si. Mi soisel nak lungthin ngeimi khi cu mi ṭhalo hrimhrim khi an si. Mah ca khin khi amah tu khi zaangfak deuh khi an si tawn. Mah ca khin an ka soisel caan ah khin an comment te pawl ka hei rel ko na te khin tu cu khi ka lung khan lut ti lo. Oh ka ti ko hna. Oh suma. Khi zeihmanh hi zeihmanh rel awk an si lo. Minung timi cu milar zong lar lo zong khi soiseltu an tampi an ngei. Mah ca khin khi ka Facebook zong khin na hmuh lengmang ko la soisel tu an sining le soisel nak kan in tikah tei khawhnak te pawl nak hi tampi ka ṭial. Yeah, mah khi si ko. Ka Facebook kha va zoh la rel ko. CNF cu tha kan pek awk si tiah ka ruah. A ruang cu kan Lairam caah ti tampin atu atu zong hin rian ṭuantu an si. Kan ram nih zei kan ti la ram ṭhanchonak ca le ram ṭhatnak le ram himnak le ram daihnak caah rian ṭuan cuahmah mi an si. Mah cun zei kan ti la tam deuh cu ti tangka zong an hmu lo. Tangka zong an hmu lo. Khualram dawt tuk ruangah khin pum aa pe bakmi an si. Mah cun khi hika i CNF rian a ṭuanmi zong maw kan u le pawl zong khi income pakhat hmanh an ngei lo. Khualram an dawt tuk caah khin amah bak hi an na pe. Rian han off. Mah cun rawl hna an kan dangh caw. Le mah kha khi Kawlram an daw tuk. Kawlram an dawt tuk nak hi ka hmuh tikah khin zeitluk in dah support kan pek hnga ding timi kai fiang tuk. Cun CNF hi kan support hna ding a ruang cu a hmasa ahcun kanmah pawl hi maw ram thumnak kan phak rian ṭha zong kan hmu ca zong ca cathiamnak zong kan hmu mi hi a tak ti lo ahcun amah CNF ruang khin a rak si. Mah caah khin a hleice in ram thumnak a ummi nih hin kan tha hi tam deuh chuah hna usih ti kha tla ca ka duh hna. A ruang cu atu tiang zong hin rian an ṭuan. Income an ngei lo, tangka an ngei lo. Cun tampi khi bawmh a haumi an si. An fale zong siangkaimi zong siseh, an nupi le zong kaltak in ral an do. Cun rawl ei ei ding hmanh khi an ngei lo cu mu. Ka ngaihchia. Ka ti cang ka ta. Okay, pakhat Facebook ah ka hmuhmi cu ngakchia te khi banhla hna chung te khin rawl ei caw, rawl ei le kha buh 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 ti lawng khi ei le me hmanh khi a ngei lo. Cun khi zaangfak tuk te khi an si. An fale tiang khi Kawlram CNA nih maw Kawlram an dawt tuk cak in an innchungkhar an chuahtak, an nupi le an fale an chuahtak le an fale tiang hmanh khi rawl rawl ei awk an ngei lo. Cun siangkainak tangka tiang zong khi an ngei lo cak khin zei kan ti lah kan i fiang lo. Ramthumnak a ummi nih maw kan i fian lo caah khin khi bawmh an herh tuk. Bawmh an herh tuk caah khin kanmah nih khin thazaang zong siseh ngeihchun zong khin tampi khi bawmh an hau caah khan Makha khi tam deuh khin carel hna u si research nak he tam deuh tuah hna u si ti kha chim ka duh. Chim ding khi cu a tampi ko la. Nate khin kei cu biachim thiammi zong ka si lo lo, a fim ngaimi zong khi ka si lo. Mah caah cun khi ka lungchuakmi te khi vun chim ko ning law cu ti naite Facebook i ka kau tawn ah khin tam tampi in ka hmuhmi cu Lailei Lairam ah khan siang a kaimi university kaimi Pathian an duh ning le ca an zuam ning le ram ṭhanchonak le caah khin ca aa zuammi pawl ka hmuhnak hin khi inspiration khi tampi ka ngah le keimah cu cathiam ka si lo le mu ca a thiammi le a fimmi ca khan bia kan cah hna le ca kan thiamnak le kan rumnak khi kanmah pumpak ca lawng khin rel hlah usih. Lairam Lairam caah khin a bik in khua khi tuak hna usih. Kan ram ṭhanchonak ding caah CNA lawng a za lo. NLD zong khi bochan awk khi zeikhin tla an tak ti cun an tlak lo. Mah caah cun khi kanmah ram thumnak a um ciami fimthiamnak siseh rumnak zong in a sang bakmi pawl caah khin maw zei kan ti la kanmah ca lawng hin si hlah seh. A ruang cu ram thumnak kan um i tangka kan ngei maw ca hna kan thiam khin khi kanmah khuasak tuntuknak ca lawng khin a ruat i a tlaumi tampi Laimi kan um caah khin mah cu khi a herh tuk ah ka ruah. Cun Pathian nih an kan dawt lam an kan hruai le ka ram thumnak hin kan phan ti ruat loin vawlei vawlei nuamhnak le a khi a tlaumi kan nau kan u le nau tampi kan um cang. Mah ca khin khi mah ka interview hna an zoh an zoh sual ahcun ti mi khi tha te khin khi reflection hei tuah hna seh reflection tuah hna seh law ka ram caah le ka miphun le Pathian caah ramkawhnak caah zeidah ka tuah khawh la ka fimthiamnak hin keimah ca lawng si loin ram le miphun caah ti tu khan tuak ṭhan hna usih timi te kha chim ka duh. Lungsau tein na kan leh caah kan i lawm tuk. Ka lawm tuk ve kei zong.